Nigishanjama kirathie na mbere na gwithegea ukahora kiuria kinene kirinire gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ekire kigerio giake kia form 4 na agire marks cigana. Ciuria ici tukigeria gucokerio ni arutani a thukuru wa Seran mwena wa Gicua-ini kuria athomeire, no tukaga macokio twero mwarimu munene ndarikuo. No kuri aria mathomaga na Joho ta Juma Hamid na Stephen Ochieng makiuga ati nima ni arikirie kirathi kia form 4. Sasa nashangaa ni Hassan alijio gani? Mimi yule unayosema ni Hassan alijio ambao kufanya mtihani, huyo ni wao wanamjua wao. Lakini yule tunayemjua sisi tuliosoma naye ambaye ni gavana wa Mombasa, tunajua alifanya mtihani. Sijui interest ni nini. At the end of the day vitu kama hivi vikitokea ukatakiwa kuwe na yule mwenye kusema. Ona gutwika ere maroiga ati mari arata hakuhi ya Joho mari thukuru gutire uraririkana kiria anyitire kigerio-ini, hihi ni undu wa miaka guthianga. Pale mitihani ilipotolewa, results zilikuja, kila mmoja alikuja kuchukua result kivyake. Maana baada hiyo Disemba muda mrefu, wengine walikuja mwezi wa 3, wengine walikuja mwezi wa 4. Sasa hamwezi kukutana tena nyote maana kila mmoja akija apewa basha lake na afanya nini? Yuenda zake. Huwezi kwenda tena kumulika fulani alipata nini. It's just propaganda. Haiwezekani kuwa mtu mmesoma naye mpaka mmaliza naye kisha mtu anakuja kwambia alikuwa hayuko kwa class. Ciuria ici ciothe ciumirite thutha wa andiki a mohoro kwigwatira maratathi meri ma Joho, rimwe ari na grade ya C+ na riu ringi ari na grade ya D-. Kanjo ya igerio igititirithia ati Joho anyitire grade ya D- na ekire kigerio giake mwaka wa 1993 no ti mwaka wa 1992 ta uria maratathi maria ari na grade ya C+ maronania. Kugiuka undu kuoneke Joho ahuthirire maratathi ma maheni kuingira university ari ugwati-ini kugirio kururira giturwa kia ugavana tondu no nginya gavana akorwo na degree. No Joho aroiga ni ekire kothi ingi itiganite niguo akinyie ikiro cia kuingira university. Ica ikuhi Joho ni akoretwo aking'ethera ihukanio thutha ruhonge rwa kungania magoti KRA kwambia guthuthuria akaunti ciake 6 cia bengi. Biashara ciake imwe ni ikoretwo ikimurikwo ni thirikari na agathie na mbere na gukorwo aking'ethanira na President King'ang'a-ini. Borithi ni metite Joho andikithie ndumiriri nao mweri 29 ataririe kana maratathi macio ni ma maheni kana ma. Ona akigeragira makumbi-ini macio mothe, Joho aronania tari ona mayo ma kiuteti na ni araharirie mucemanio munene wa kiuteti Gicua-ini. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Macharia wa Mugo.